Si un técnico en aire acondicionado te dice esto, seguramente te está estafando. Esta es una frase que todo técnico estafador utiliza. Hay que cambiar el compresor. Pocos técnicos saben hacer las pruebas profesionales para determinar que un compresor realmente está fallando. Tal vez sea solamente el cambio de un pequeño capacitor. La próxima vez que llames a un técnico y sientas desconfianza, mejor comunícate con nosotros.